Tagi d tassirt n zdat n Nneɛma a Ǧaɛfar. Alors nerra-tt-id ɛamayen aya. Tella tagi, tella yiwet i ukessar-ina. Tella tis tlata, tina nerra-tt-id d tamezwarut, attan teẓẓad tura. Acu yellan daxel? Llan iɣuraf, llan iɣuraf, mačči nekkni i yenǧer, bien sûr. Iɣuraf-nni qqimen kan akken ur rriẓen ara, dɣa amir. Iɣuraf-agi yellan akka dagi ukessar-agi. Umbeɛd nekkni d acu i s-nexdem? Juste nebna-tt. En même temps, llan imukan ur grurjen ara, neǧǧa-ten kan akken. Ayen yegrurjen nerra-t. Umbeɛd sdaxel yella yiwen umɣar qqaren-as Muḥend Akli Ayt Ɛli, ad t-yesseɣzef Rebbi di leɛmer. Yesɛa tura akkagi 90 sna, Allah ibarek. Alors, grâce i netta i s-id-nerra tisyar-agi, xaṭer d netta i tent-ixeddmen zik. Mreḥba yes-k a Ǧaɛfar, ar dagi ar taddart-agi-nneɣ Takect. Amkan-agi i deg nella akka tura, d yiwen umkan imi isemma Aɣenjur. Aɣenjur-agi akken tettwaliḍ, la source n waman, Allah ibarek. Safi tegzisti d leqrun, mazal-itt terriḍ, Allah ibarek fell-as. Tagi i newwin ar taddart. Dija uqbel ad tt-nawi akka nekni, lǧil-agi n tura, wwin-tt-in imezwura. Teswiɛt-nni wwin-tt-in s umutur-agi, deg utraktur i t-id-kksen même, les moteurs-nni n zik. Alors, sselḥan-tt akkenni, armi d asmi i d-tekcem trisiti. Aql-aɣ tura, ḥemdullah, nexdem les pompes, nexdem kullec. Attan newwi-tt-in ar taddart. Aɣenjur-agi a Ǧaɛfar, tettwaliḍ amkan-agi, taẓrut-agi anda tettwaliḍ akka tura, atan yerba-tt cwiya umadaɣ-agi. Imi ara tt-id-txeẓreḍ de loin, mbaɛid, tettexdem am anzaren. Alors fkan-as imezwura-nneɣ isem-agi Aɣenjur. D anzaren ffɣen-d deg-s waman. Alors lukan ad yettwikkes juste i tqerruyt-agi dɣa anda yella akk umadaɣ, ad twaliḍ le dessin-ines. Ha-t-aya i s-isemman i umkan-agi Aɣenjur. Llant les régions anda i qqaren aɣenjur i wanzaren, aɣenjur c'est tiɣunjart, d nnif, d lḥerma, c'est-à-dire yesɛa lmeɛna, imi win akka ar wayeḍ ad s-yini aɣenjur, c'est-à-dire yesɛa sser, iɣunjar yesɛa sser. Alors sser-agi mačči akken qqaren akken, mačči d lbiɛ i yettnuz. Tura, voilà, nezmer ad t-id-nini, asmi lweqt-agi, Allah ibarek, aman qwan deg-s, mi deg unebdu neqsen waman, les sources akk neqsent deg unebdu. Dagi a Ǧaɛfar, akka i twalaḍ, Allah ibarek, tura llan waman, axaṭer aql-aɣ i tefsut. Ccetwa neɣ tafsut, aman, la source-agi tettiǧhid. Lameɛna deg unebdu neqsen. Xaṭer les sources deg unebdu neqsent, mačči akken llant di ccetwa i ttilint deg unebdu. Lameɛna malgré aman akken bɣun neqsen deg unebdu, dima nekni aman llan deg-s. U imezdaɣ-nneɣ diɣen, zemreɣ ad k-d-iniɣ, xas akka aman-agi newwi-ten ar taddart, lameɛna dima ttṣubbun-d, ttawin-ten akkenni sur place i la source-agi. Voilà. Surtout di lweqt n Remḍan, Remḍan ad tafeḍ amkan-agi merra lɣaci n taddart, am teqcicin, am yemɣaren, am arrac, dima yettčaččar, ttawin-ten akken semmḍit. Xaṭer deg unebdu ur tezmireḍ ara ad tegreḍ afus-ik deg-sen. Glacin mliḥ mliḥ. I ccetwa tura, atan d ayen tjerrbeḍ, ad ten-tennayeḍ, ad ten-tafeḍ waman-is ḥman. Alors d taɛwint i yellan teffeɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa.